Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarata fatakuna minadh dhalimin. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Wallahu a'lam bimuradi. Setelah Allah ngingetkeun ka Kangjeng Nabi supaya ngabejakeun ka orang-orang kafir Quraisy, orang Yahudi tentang proses penciptaan bapak moyangna nu ngaran Adam baheula, supaya disyukuri cara mensyukurna turutkeun parentah Allah jauhan laranganana. Proses penciptaan Adam tina taneuh, bahwa Adam teh memang diciptakeun ku Allah untuk menjadi khalifah di muka bumi dan bukan makhluk pertama di bumi. Maka banyak pendapat menyebutkan ya, tina teori evolusi Darwin teh ya, bahwa manusia itu katanya berasal dari kera, manusia purba dan lain-lain. Ilmuwan Islam, ilmuwan Muslim mengatakan ya mungkin saja makhluk itu ada sebelum Adam. Karena usia Adam ya dengan usia fosil yang ditemukan teh ya, jauh jutaan tahun misalkan si fosil teh. Tapi itu bukan Adam itu bukan hasil evolusi tina eta gitu. Karena Adam mah sudah jelas diciptakeun, disebutkeun di dieu ku Allah bahwa ja'ilun fil ardi khalifah. Allah menjadikan makhluk namanya Adam buat jadi khalifah di muka bumi. Jadi penciptaannya langsung tina taneuh. Jadi Adam itu makhluk baru, bukan hasil evolusi tina kera laju tiba-tiba jadi jelema. Eta mungkin ya makhluk memang, tapi bukan cikal bakal Adam, bukan. Bisa jadi gitu. Eta teh makhluk bener aya samemeh Nabi Adam. Karena Adam tuh disebutkan lain makhluk pertama nu mendiami bumi. Disebutkan jin. Atau sebagian ulama ngomongin karena Allah hanya mengatakan menciptakan Adam gitu. Terus ditiupkan ruh. Jadilah Adam tina taneuh teh ya. Nah, proses jadi taneuh tina taneuh nepikeun ka hirup teh ya, itu proses yang baru. Artinya lain evolusi daripada kera. Lamun jelema tadina tina monyet, kok kuari monyet nu jadi jelema. Ya kan? Kenapa teori itu berhenti? Atau jelema henteu jadi naon deui kitu? Iya kan? Kebanyakan ahli tafsir mengatakan itu hanya dalam segi ilmu saja. Penelitian kos gitu. Tapi yang jelas Adam itu bukan evolusi dari kera. Orang yang meyakini manusia itu evolusi dari keranya berarti nyana monyet. Orang mambung ya. Disebut monyet. Termasuk ahli sejarah saat ngaranna saya pernah maca gitu, orang Indonesia, orang Muslim, orang Indonesia, dia sendiri pun ya tidak meyakini bahwa teori itu benar. Ketika pun ada yang meyakini benar, itu secara penelitian saja, tidak dibawa-bawa di Al-Quran atau karena agama. Artinya ketika hendak dibantah, bantahlah secara keilmuan. Ketika hendak dipercayai, percaya secara keilmuan. Lain secara akidah. Gitu. Kalau secara akidah, ya Adam tuh makhluk baru. Lain evolusi, perkembangan dari kera gitu lah.
Sehingga si ahli sejarah itu menyebutkan gitu, ya mungkin itu makhluk dulu sebelum Adam. Ada gitu. Di antaranya makhluk eta meureun. Yang jelas eta lain cikal bakal Adam. Karena Adam langsung Allah ieukeun naon ciptakeun dari taneuh jeung pertama cicingna ge lain di bumi. Gitu kan di surga teh. Terus diceritakan tentang malaikat, ya, bahwa malaikat pengen tahu hikmahnya apa dari proses dari penciptaan Adam sebagai khalifah itu. Terus Adam dimuliakan ku Allah dengan cara diberi ilmu. Sehingga Allah perintahkan para malaikat untuk sujud kepada Adam termasuk iblis. Ngan hanjakal iblis mah teu nurut. Sehingga disebutkan wa kana minal kafirin. Iblis termasuk orang-orang kafir dalam ilmu Allah. Di memang iblis dititah ge Allah geus nyaho nya moal sujud. Geus aya dina ilmu Allah moal gitu. Terus cek Allah ngingetkeun deui wa qulna ya adamuskun. Tah ieu makena bahasana qulna kami. Ari di hareup mah ketika ngomong ka malaikat ta iz qala rabbuka, ketika Tuhanmu mengatakan. Lamun ieu mah ketika kami mengatakan. Jadi Allah ngomong langsung, pakai bahasa kami gitu. Untuk pakai kata orang ketiga, dia atau Tuhanmu. Ieu nuduhkeun bahwa ngamuliakeun jasa ka Nabi Adam. Seperti Allah bangga nyiptakeun makhluk ieu nu ngaran manusia. Sehingga cik Allah Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Diamlah kamu dan anak dan istrimu di surga. Ya khitabna hanya kana Adam dan Hawa. Sehingga nu hirup di surga ngan Adam doang jeung Hawa. Anak incuna mah di bumi. Anak incuna mah. Jadi dia memang maka Adam diturunkan ke Allah ka bumi. Ya memang hanya dia doang dengan Hawa yang di surga hirup. Aya anak incuna mau angke beka surga angke gitu. Maka teu ngalaman hirup di surga anak incuna mah. Hanya Adam bae jeung istrina jeung pamajikanna nyaeta Hawa. Wa kula minha ragadan tadi teh Hawa itu pasangan Nabi Adam. Sebagian ahli tafsir ulama mengatakan Hawa itu diciptakan dari Adam. Tina tulang rusuk Nabi Adam gitu kan. Sebab aya hadis Nabi nu nyebutkeun awewe eta bengkok. Dan sesuatu yang bengkok itu adalah tulang rusuk. Maka lamun deuk dilempengkeun ulah kasar teuing kana potong. Mun teu dilempengkeun bengkok be ulah, ya bengkok majore. Sehingga termasuk Syekh Jalaluddin Asyuti ya pengarang tafsir Jalalan dia mengatakan khalquha kana khalquha min dhal'il aisar, dari tulang rusuk Adam yang kiri diciptakan Hawa teh. Tapi pendapat ieu loba ditentang ku ulama tafsir yang lain bahwa itu hanya perumpamaan bae. Bahwa sifat awet teh kos kitu, lain bener-bener dijieun tina ieu lain. Sama aja dengan Adam proses penciptaan anak. Hawa eta hanya sejenis dengan Adam, artinya sama-sama manusia. Maka dina ayat eta dina surat An-Nisa mun teu salah. Min anfusikum azwaja teh ya. Menciptakan pasangan dari jenismu. Itu yang dijadikan dalil ku ulama bahwa nikah jeung selain manusia eta haram. Nikah jeung jin. Sebagian ulama mengatakan eta dalilna kenapa ada sebagian ulama yang mengharamkan menikah dengan selain manusia. Manusia menikah kudu jeung jelema deui gitu. Tapi Allah mere fasilitas ka Nabi Adam ditempatkeun di surga jeung pamajikanana.